hate mi, sit to the ground. All right, yes. And you come from my life. Make your peace, but don't have mercy. You hate me so much, you always want peace in the community. You hate me so much. Pebbles, mi a bloodclaat queen. A years a mi, move your bloodclaat. Don't hear me for the man. When the third boom down, a man come shoot it up. Shannon woulda dead and you woulda dead. Take Macy off of the line. No, no, this is my phone. Shannon, this is my phone. Yeah, talk to me. If Shannon take me off of the live, I can click my own bloodclaat live, bitch. Talk to me. I have a following, bitch. But I have a following, and it a cause a bloodclaat problem. It a cause the whole a bloodclaat problem. Shannon, big up a bloodclaat self. Shannon, come in here, say nothing bad. Hold on, hold on. Talk to me, Macy. Talk to me. Shannon, you know why I come for your live? The only reason your live, I never hear a go like you pick no side. No, never. Never hear a bloodclaat say nothing bad about me, so me will come for your live. Right. But dirty stinky winky, and you always a make fake page. I come from my live. Never come from your bloodclaat live. Mother, listen to me now. Listen to me now. You're one of the dirty girl, Judas. One of the elders in the community. You know, like me, but did like you. But the dirty Pebbles, but did genuinely like you and check you and care for you. That's why I did I try to show you the bloodclaat way, bitch. But you know, like when girl hate you know, and you like when time girl bloodclaat rub on the wrong way, Pebbles come suck up my good wall. Pebbles come choke from a big wood. Well, well, no matter. What me want, what me a beg, 'cause me a beg, me want it done, 'cause guess what? The party dem nah keep, nothing nah go on. And I me a lock them off. I me still the man a lock them off. I me still the lock them off. I mean, I want me lock off. I'm a man one. I'm a man when me lock off. Me lock off fi Nation Boss. So my baby father Nation Boss. I feel one alone me lock off because them lick Abby. So me lock it off. Me call and lock it off. I never call for the next bloodclaat party 'cause me and a girl not have nothing. Me not come like them dirty girl, yeah. And them and dirty Pebbles not say she cannot sit here and play with me. I'm gonna tell you something. Any bloodclaat party, me go stinking Pebbles, dirty Pebbles. Me I talk to you now, germs. You know the only thing nah go on. Nobody nah go lick you. Nobody nah go lick you. No, 'cause guess what? You have big woman. Nobody nah go lick you 'cause you have big woman and that would be out of order. 'Cause you in your house and you talk and you talk. Shannon, yeah. Pebbles, Ishana, no. If that any one of them any party we go come out. Different bloodclaat in America. Dirty girl, you know any party we go come out. Stinking girl, dirty girl, the butt man never do nothing more. You never do nothing more than ear to stinking mouth. You never do nothing more than ear to stinking mouth. Dirty Pebbles. Me not have no filter right now. Pebbles, you can't talk to me. 'Cause she go and she want bully me. No, you can't bully me. Your days are money gone. You don't have no money now. Me say, me say, you don't have no money now. Me and you can war and go at it, bro. I like that. I like that. Me richer than you still. Me richer than, Pebbles, me richer than, Pebbles, show me 500 now. Pebbles, show me 500 now, Pebbles. Pebbles, show me 500 now. I bet you can't show me 500 now. When the party gone, them first leave. Out a door, me want big back like me. No, but you should have mash up the party 'cause you're bad. Nah, mash up my party. Nah, me a bad girl. Them say them a go lick me first. I lie, I lie. No, anytime I go party now, anyone go party first, bad girl, if a girl no, you really bad, you lick a girl. Trina, Trina, a bad, no fighting, a bad man a do it. Shannon, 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 when the dirty girl in the shelter, when the rotten old girl in the bloodclaat shelter, me bloodclaat exposure. Because the bloodclaat house, I'm gonna get autism. Dirty girl, Pebbles, I mean, tell you, say you can get a bloodclaat insurance. Fuck pussy girl. Move your bloodclaat. Bitch. No, no. Anytime we gonna put every girl aside, basically. We gonna put every girl aside. Make we put our, make we put our show for the internet. Where? We not put our show. Make me go to the door. We don't want to stick me up. Make me go to the door. Me no want, me no want catch a rabies. Me don't want you stick me up. Me don't want you stick me up. What you at to me? Look how long Andrew out of the picture, babe. Pebbles, look how, Pebbles, look how long Andrew out of the, Andrew, Pebbles, me have 49 minutes of recording when Andrew angle your bloodclaat and I tell me say I use you. I'm never bloodclaat somebody and talk about it. I'm give you the man. I'm tell you something, I want the bloodclaat boy, you can't have the boy. Shannon, yeah. Why yuh mek di stinking gyal a stink up yuh house? Why yuh mek she a stink up yuh bloodclaat house? Shannon, put her to di door. Shannon, yuh don't need a bloodclaat, 'cause Shannon, she's nobody. Shannon, yuh have a profession. All yuh have to do, have to rob bloodclaat man. No man nah bloodclaat fuck yuh willingly. Yuh have to rob dem. Yuh have to rob dem. And yuh look pon mi, and look how mi sexy and fabulous. I'm mad. Woi. A Andrew pussy this. And yuh seh di woman leave fi true. A Andrew pussy. Pebbles. Pebbles, gyal. Put yuh window cock inna mi mouth, Trina. A wah di bloodclaat do dat gyal yah? No, she want beat everybody, 'cause nuh tell her di truth. But when yuh tell her di truth, she mad. Eh? Fi true, man, mi want it done. 'Cause mi nuh see weh it a mek no sense. It nah mek. Yuh talk to mi, see, all she have to do wait, then yuh add she. Shannon, never yuh mek a girl come inna yuh house come disrespect yuh like dat. Because guess what? Shannon, yuh a big woman, and she a likkle bloodclaat girl. Dat a dem bloodclaat problem. And a yuh house yuh bloodclaat inna. So if yuh tell a girl seh, "Look here, calm down inna mi house," or dem come out. Because a gwaan like seh Pebbles have bloodclaat secret fi yuh. And dat a dem bloodclaat, 'cause I don't do di girl nothing at all. Mi never call yuh and tell yuh seh disrespect bloodclaat Kenneth. A yuh disrespect Kenneth fi yuh bloodclaat own. So deal wid di bloodclaat consequences. Yuh come out come see mi and bloodclaat Kenneth. Kenneth come out come see bloodclaat mi. And mi a set trend long bloodclaat time, 'cause from mi a 17, mi have a house key inna mi bloodclaat and a dingo. None a unu cyaan bloodclaat talk to mi. 'Cause at di end a di day, mi never call none a unu phone and borrow nothing from unu yet. Dirty Pebbles, yuh owe mi one heap a money yuh nuh pay mi back. And remember, mi come from jail, mash up. Mek it mek bloodclaat sense. God always a bloodclaat bless mi. And dem just cyaan. And mi always a bloodclaat road fi dem. And den when time mi road fi dem, Shannon, dem turn round and stab mi inna mi bloodclaat back. Dem turn up, 'cause a mi, di dirty gyal weh yuh hear a talk, she inna di shelter fi much bloodclaat months. And no gyal never tell her seh, "Oh, yuh forgot do this." But mi carry go down, and mi pay Paul 240 bloodclaat dollar and drive up and down pon her wid di road and carry go look bout her bloodclaat insurance. Tell her fi go do this, tell her fi go do that. Pebbles, go suck out yuh mother bloodclaat England, weh yuh hate like poison. So mi seh, alright. So what mi seh now? What mi seh now, right? Shannon, yeah. Mi never tell her fi argue wid Kenneth, and she go argue wid bloodclaat Kenneth. Because all she have to do, mek Kenneth talk, and go, insurance. No, mi nah go hear she a talk. Mi seh cyaan carry mi go look bout insurance, 'cause guess what? Mi come America wid mi gold card. Mi seh, same like how yuh come America wid something inna yuh blood, and so mi come America wid mi bloodclaat gold card. No. So anything unu get, mi have to bloodclaat get. Unu cyaan mek mi get no. To di bloodclaat airport. No, bitch. Let me get di facts straight. Shannon. Yeah. Go prison. Come America, mi bloodclaat Midas card. Wid mi bloodclaat big brown envelope. And dat mi come America wid. And yuh come America wid yuh blood. And yuh come America wid yuh bloodclaat blood. So yuh don't know nothing bout mi, dirty Pebbles. Dirty Pebbles, yuh don't know nothing bout mi, Pebbles. Pebbles, mi know things bout yuh. Girl, a three insurance mi have. A three insurance mi have. What fool bloodclaat? Bitch, yuh cyaan have three insurance in America. Suck yuh fat gyal. Liar. Yuh cyaan have three insurance, bitch. Yuh cyaan have three insurance, dirty gyal, 'cause one cancel out di next. Broke. Yeah. But come wid mi, Pebbles. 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 Mi daughter dem got mi. Dirty Pebbles. Dirty Pebbles. Shannon. Shannon. If mi was a bad bloodclaat person, di girls dem pon di internet could never love mi. 'Cause guess what? When dem germs dem nuh understand, dem don't understand what take place off di internet. I'm not just on di internet cussing. Mi tek mi daughter dem bloodclaat serious. Pebbles seh she hate real woman. And mi know a whole heap a time mi deh pon mi live, and real woman give her one money so she can go do her bloodclaat hair, so she can go do her makeup. So how dare yuh talk bout yuh, any real man hate, go hate yuh mother, because a she did hate yuh first. And mi nah tell no gyal bout dem mother, but she talk a whole heap a thing bout mi bloodclaat grandmother. Mi grandmother never meet her yet. Mi grandmother nothing at all and nothing at all. What is di reason? Yuh waan hear mi fi Andrew? Somebody seh Andrew use di two a, Andrew cyaan use di two a bloodclaat, because at di end a di day, it was her man, according to she, and mi tek Andrew, and Andrew become my husband, and But that is di past. That is di past. We are based up now. pon di present. But she a dwell pon di bloodclaat part. Wi a base up pon di present. America wi live. I said to di dirty, I said to di stinking germs. I said to di, 5 years ago, 6 years ago, 7 years ago. Shannon, yuh know what, Shannon? Mi don't want no friend from bloodclaat Pebbles, none at all. She disrespect mi friend mother. So mi nuh want no friend from Pebbles. If it's a pass, why would mi post it? It's a problem. No, mi a seh, no, mi a seh, no, pon di present. Pebbles, mi nuh want no friend from yuh. Pon di present. I want, wi want this done. Dirty girl, nasty girl. Done. All right, well, all right, but mi ask yuh something. Shannon, Shannon. She posted Andrew Kunu cause a blood. Look here. Shannon, Shannon. Yeah. But yuh a partner. But yuh a partner. I'ma get 5,400. But yuh a partner. I'ma get 5,500. I'ma send for mi friend Jermaine. Mi send for mi friend Jermaine. And that's Andrew instead of Jermaine.